Azul akk fell-awen, a wid i ɣ-iḥemmlen, a wid i ɣ-d-ittabaɛen. Akkagi ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Juste kan bac ad d-nini akka kra n leḥwayeǧ. Am akken teẓram, le 14 décembre, atah d ulaqrar yewweḍ-d. Finalement, mois de décembre, akken walaɣ, adabu amesbaṭli, adabu n Lezzayer, bɣan ad t-kksen niqal. Mais bɣan ad t-ssuṭin direct ar janvier. Meɛna waqila, ils n'ont pas réussi. De toute façon, c'est le seul au monde i yesɛan la pharmacie d aggur itri, mačči d la croix. Le seul pays au monde i yesɛan akal mačči nsen, le seul pays au monde umi d-xedmen drapeau i yiɛdawen-is, yeɛni ttɛeggiḍ fell-as. Zeɛma wid i yeqqaren one, two, three, vive l'Algérie, leɛlam, leɛlam, Lezzayer, a sidi, wigi, ǧeɛleɣ, ur ẓriɣ, c'est des faux êtres humains. C'est-à-dire, c'est comme si ils n'ont même pas la notion du temps. Ur ferqen ara gar tefsut d ccetwa, d ccetwa d unebdu. Cukkeɣ ur ferqen ara même ccɣel-agi. Xaṭer akken i ttwaliɣ, icebba-yasen Rebbi, ayagi xeddmen akk yelha, ayagi akk, netta acu yettaɛren di ddunit. Yettaɛer di ddunit lɛebd-nni, ur neẓri ara ansi d-nekka. Donc, ma ur teẓriḍ ara ansi d-tekkiḍ déjà, ur tezmireḍ ad teẓreḍ anda tleḥḥuḍ. Ma yella d lɛebd ara k-d-ixelqen l'arbre généalogique-inek, ad tamneḍ, neɣ d lɛebd ara k-d-yinin belli keččini d mmi-s n flan, kečč d mmi-s n flan, kečč, quand même, ad tqebleḍ, tu vas ignorer ayen teẓriḍ akken, neɣ ad trekḍeḍ ayen akken ɣef i d-tɛeddaḍ, ayen akken i twalaḍ, ayen akken i ad tnekreḍ yemma-k, baba-k, lejdud-ik, ad ten-tnekreḍ. Atan, xaṭer nnan-ak-id keččini d aɛrab, donc ad teqqimeḍ d aɛrab, mačči d aqbayli. Yerna tqebleḍ, ad tessusmeḍ, amek akka, tturebbaḍ s teqbaylit, tura, ah non, l'islam, ɛerraben l'islam, donc ad nuɣal d aɛraben, et c'est tout. Et voilà. En plus, ils sont fiers, ils sont fiers, ils sont heureux. En plus, ad ttwalin anda teddun, ad teddun ar ṭṭlam ameqqran, ar les ténèbres, ad teddun ar yiwet tesraft, muḥal akk ad yili wa iqeblen ad d-yessali, parce que même lɛeqliya-nsen temxalaf, neɣ temgarad akken qqaren, temxalaf deg wad, d wid-nni yettɛicin akka la logique, yettwalin ddunit akken tella, dɣa d ṣṣeḥ d ddunit, yettwalin iman-nsen, iferqen gar un animal sauvage et un animal domestique, iferqen gar yifrax d tefrax, iferqen gar lmal udaynin akken neqqar, akked lmal asufaǧ. Nutni ɣur-sen mačči akka. Ɣur-sen, yagi xeddmen akka, ttwalin-t yecbeḥ, yelha, zeddig, yerna ttzuxxun, yerna ttarran iman-nsen d nekk ay d nekk. Ad nettwali akk s iqendyar, s ičumar, zeɛma soi-disant ṣfan akk, zeddigit akk, netta d nutni akk i d lkarita. Umbeɛd, ttwaliɣ kra n teqbayliyin akkenni, walaɣ une vidéo, vraiment, j'étais triste. C'est bizarre, une femme kabyle qui parle avec le niqab, le hijab. Ur ẓriɣ anda tt-id-wwin, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ d baba-s aqbayli i tt-id-yesɛan, neɣ d abeɛḍ iɛerbuben akkagi. Teqqar i tlawin, xas ur ttḍragimt ara, ur leḥḥumt ara, ur tteffɣemt ara, parce que qqimemt kan akka fidèles, xas ur tzewǧemt ara tura, ad tzewǧemt s wadda, di laxert. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Umbeɛd, lukan ad txeẓẓreḍ Leqran, d acu i ihedder ɣef tmeṭṭut, comme quoi ur tesɛi ara amkan-is di lǧennet déjà, di ǧahennama i ilaq ad tɛic, ur tesɛi ara akk, tameṭṭut d cciṭan, tameṭṭut akka, tameṭṭut zzaniya, tameṭṭut, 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 deg mi ara d-kkren, ala ɣef tmeṭṭut, Leqran kamel, ala ɣef tmeṭṭut. D'ailleurs, même taẓallit ma tettẓallaḍ, ma tɛedda tmeṭṭut zdat-k, neɣ aqjun aberkan, truḥ-ak tẓallit, ilaq ad d-tɛawdeḍ luḍu. Alors, ay atmaten, aṭas n lecɣal i ilaq ad ten-twalim. Donc, nekkini, je lance un appel, puisque s-niniɣ i le gouvernement provisoire du MAK, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen pour l'invitation officielle pour le 14. Ḥaca rwaḥ a ruḥeɣ, parce que d ayagi i iceɣben nekk di ddunit-iw. Deg wasmi i d-luleɣ, d taqbaylit-iw kan, atan tewweḍ-d teqbaylit-nni ɣef ay nettnadi, taqbaylit-nni ɣef ay yettnadi Ḥmed Aberkan, bien sûr, taqbaylit-nni taqesḥant, taqurant, ur nesɛi ara une autre coquille, ur nesɛi ara ajeɣlal nniḍen. Taqbaylit s timmad-is, mebla ajeɣlal, mebla la couverture n wayen nniḍen. Taqbaylit s timmad-is, akken qqaren. Donc, le 14 décembre, ay iniɣ tanemmirt-nwen akk wid ad d-yasen, surtout wid yellan dagi akk di Paris, ilaq ad d-nemlet lḥaǧa tameqqraḥant, yenna i udabu, yenna afuḥan, u ad d-nemel i le monde kamel belli nekkni mačči d Aɛraben, dagi d yiwet, belli mačči d Izzayriyen, belli nekkni kullec ḥettmen-aɣ-t, ḥettmen-aɣ kullec, même ismawen-nneɣ ḥettmen-aɣ-ten, s ddreɛ i ɣ-semmayen akken i sen-yeɛǧeb, ils nous ont interdit de porter les noms n lejdud-nneɣ, ce n'est que après kan, melmi kan, u ad ttḥettimen fell-aneɣ tamurt taqbaylit, atan hudden-tt akk, rwin-aɣ-tt akk, ulac d acu ɣ-ǧǧan deg-s, ama d timerɣiwt, ama d Aɛraben-agi d-ttawin zedɣen dinna. Ils ont bousillé nos valeurs, nos coutumes, nos traditions, ils ont bousillé la Kabylie, atan tura même rnan-asen-id le stade, ttawin iṣurdiyen-nsen, parce que la recette du stade ur tettruḥ ara i la JSK, tettruḥu i Lmuradiya. Donc, wigi akk Iqbayliyen-agi ɣef ifassen. Après, ad ten-rren à genoux diɣen, deuxième fois, kksen-asen lxedma, kksen-asen lluzinat, kksen-asen akk ayen ilaqen, bnun-asen leǧwameɛ bac ad ten-rren d ibhimen, ad sen-sseṛwun cceṛ, bac akken ad ten-sselḥuyen am akraren. Nekkni xaṭi, nekkni akken i d-yenna Leḥlu, sskakin, rrakin, ur neḥwaǧ ara akk ad d-qerrbem ar ɣur-neɣ. Nekkni, on est un peuple yeṣfan, yelhan, icebḥen, imelḥen, ur neḥwaǧ ara nekkni tineslemt neɣ la religion ara ɣ-d-yerren ar ubrid, deg ubrid i nella. Ur neḥwaǧ ara la religion ara ɣ-yekksen tameslayt-nneɣ, tameslayt-nneɣ temleḥ, tecbeḥ, zeddiget, tesɛa imeslayen lhan. Tameslayt i ɣ-d-tewwim d aṭeyyeḥ kan i yellan deg-s, ḥaca d aya d'ailleurs i neḥfeḍ deg-s, ḥaca aṭeyyeḥ, ḥaca amek ara tregmeḍ, amek ara teṭṭeyḥeḍ wihin, amek ara tedɛuḍ. Nekkni s Leqbayel ur ndeɛɛu, ur nreggem, ur nṭeyyeḥ. Kra n Uqbayli ara iregmen, ur ireggem ara s teqbaylit, de toute façon ireggem s taɛerbubt-agi i d-fkan akka, i d-wwin akka nutni. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, le 14 décembre, timlilit di Paris, pour, wellah am akken ɛawdeɣ-d talalit, aql-i 67 sna ɛeddaɣ tura, lameɛna ara am akken sɛiɣ 12, 13, 14 n sna, asmi i tekcem akk zzhir-nni n teqbaylit, akk imi bɣan ad ɣ-ɛerben di lakul, imi ɣ-kkaten s uɛekkaz, bismillahi rreḥmani rraḥim, bac ad tt-id-ḥefḍeḍ par cœur, yernu ur neẓra d acu-tt, ainsi de suite. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.